Hopi si merdu pemalas. Hopi gemar bermain biola sepanjang waktu. Dia tidak melakukan apapun selain bermain biola. Apa yang dia lakukan untuk bertahan di musim dingin bersalju? Di lembah nan hijau, hiduplah seekor belalang bernama Hopi. Ia gemar bermain biola. Teman-temannya, Anti si semut, Vivi si kupu-kupu, Bibi si lebah, dan Draco si capung senang mendengarkan suara biola Hopi. Mereka menari dan menyanyi sepanjang hari. Suatu hari, angin mulai bertiup kencang dan udara menjadi lebih dingin. Walaupun begitu, Hopi tetap ingin bermain. Hopi pergi ke padang rumput, tetapi dia tidak menemukan teman-temannya di sana. Hopi pun pergi ke rumah Vivi. "Keluarlah Vivi, ayo kita bermain," ajak Hopi. Akan tetapi, Vivi sedang mengumpulkan makanan untuk persediaan musim dingin. Hopi berkata, "Ada banyak bunga di sekitarmu, Vivi. Kau tidak akan kelaparan. Bunga-bunga tidak akan tumbuh di musim dingin. Jadi, aku harus mengumpulkan serbuk sari dari sekarang," kata Vivi menjelaskan. "Kau terlalu khawatir, Vivi," tukas Hopi ringan. Hopi lalu pergi ke rumah Anti. "Ayo, keluar dan bersenang-senang, Anti," ajaknya. "Aku ingin bermain denganmu, Hopi, tapi tidak saat ini. Aku harus mulai mengumpulkan remah buah," kata Anti. "Bukankah ada banyak makanan di sini?" Hopi coba membantah hal itu. Anti menyahut, "Tapi tidak di musim dingin. Ku tahu itu." Hopi lalu pergi ke rumah Bibi. Tapi Bibi pun sibuk mengumpulkan madu. Ia tidak bisa bermain sama sekali saat ini. Hopi kemudian pergi ke rumah Draco. Tapi Draco juga tidak bisa bermain. Ia harus bekerja keras membangun sarang yang nyaman untuk musim dingin. "Kau pun harus mulai mengumpulkan makanan dan membangun sarangmu sekarang," Draco menasehati. Hopi malah merasa sangat kesal. Ia tak mendengarkan nasihat Draco. "Kenapa semua orang harus bekerja keras menjelang musim dingin?" gerutu Hopi. "Jika tak ada yang mau bermain denganku, aku akan bermain sendiri." Hopi lalu terus saja bermain biola, hari demi hari. Tidak ada rasa khawatir sedikit pun dalam hatinya. Akhirnya, musim dingin datang. Seluruh padang rumput berubah menjadi putih. Bunga dan pohon tertutup tumpukan tebal salju putih. Semua binatang berlindung di sarang mereka yang nyaman dan hangat. Hopi pun beristirahat di atas dahan pohon kesayangannya. Akan tetapi, segera saja ia kedinginan. Tidak lama kemudian, ia merasa lapar. Namun, tak ada apapun di padang rumput yang bisa dikunyah. Hopi mulai merasa sedih dan khawatir. Seandainya saja ia mendengarkan nasihat teman-temannya. Namun, semua sudah terlambat. Dengan lemah dan lelah, Hopi berusaha mencari sarang teman-temannya untuk berlindung. Pertama-tama, ia pergi ke rumah Vivi, tapi rumah itu terlalu kecil.
seluruh anggota keluarga Vivi sudah memenuhi seluruh sudut ruang mungil. Lalu, ia pergi ke rumah Bibi. Tapi rumah itu terlalu tinggi. Hopi mencoba melompat dan terbang. Tapi tetap saja, ia tidak bisa menggapai. Kemudian, ia pergi ke rumah Draco yang terletak di dalam lubang pohon tersembunyi. Sayangnya, salju sudah menutupi pintu rumah Draco. Hopi bahkan tidak bisa melihat jalan masuknya sama sekali. Dengan sisa-sisa harapannya, Hopi mencoba menemukan rumah Anti. Ketika Anti membuka pintu, betapa terkejutnya ia melihat Hopi yang kusut. "Masuklah, Hopi. Keluargaku sudah membangun gua," ajak Anti dengan ramah. "Ada banyak makanan dan cukup ruangan untuk kita semua." "Terima kasih, Anti," kata Hopi sendu. "Maafkan aku karena tidak segera mendengarkan nasihatmu." "Tak apa-apa," kata Anti. "Sore ini, ayo mainkan musiknya." Hopi mengambil biola dan segera memainkan irama gembira. Hopi selamat dan aman berkat bantuan Anti. Selain itu, ia telah mendapatkan pelajaran berharga. Ketika musim semi berikutnya tiba, Hopi berubah menjadi binatang yang paling rajin.